А-Мобаил еснагь аспорт иахаҵгыло мобилтә еимадароуп. Ашықәс иалагӡаны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рзы аицлабрақәа рымҩаԥгара рҽазыршәоит. Убас ԥшьышықәса инарзынаԥшуа А-Мобаил «Ахраҿа» захьӡу ашьапылампыл маҷ азы аицлабра еиҿыркаауеит. Есышықәса ааԥхьара рырҭоит атурнир амаҵ азызуа апрофессионалтә ӡбаҩцәа. Сынтәа ҩынтәны арахь даарыԥхьеит Даӷьыстантәи аӡбаҩ Давуд Магомедов. Уи иажәақәа рыла, ҳажәларқәа рдунеихәаԥшышьа ахьеизааигәоу аҟынтә иара гәахәара дула идикылеит ари ааԥхьара. Игры, ну, как у нас в республике. У нас в республике такая же обстановка, такие же игры бывают. Бывают сложные игры, бывают хорошие игры. Такой же менталитет, честно говоря. И мне это привычно просто это, поэтому я приезжаю сюда. А-Мобаил «Ахраҿа» агаразы ахәмарыҩцәа еиндаҭлоит ҩ-дәык рҿы. Иазгәаҭатәуп, зынӡа зҽалазырхәраны иҟоу 32 команда шыҟоугьы, иҵегь агәаҳәара аазырԥшыз акыр ишырацәахаз. Урҭ рҟынтә иреиӷьу ралԥшааразы ахәмаррақәа мҩаԥган. Ажәакала, атурнир амҩаԥгара акраамҭатәи аҽазыҟаҵарақәа ирылҵшәоуп. Аиҿкааҩцәа иреиуоу, насгьы А-Мобаил акомандазы ихәмаруа Леуан Лагәлаа иҳәоит акомандақәа зегь шыӷәӷәоу, иаҳзеиҭеиҳәеит атурнир аԥҟарақәа зеиԥшроу. Ҿарацәа рыла еиҿкаау акоманда «Легион» ахьӡуп. Иалахәу рызегь ҳаздырӡом, аха иҳаҳахьеит рыӡбахә, иӷәӷәоуп ҳәа, иахьынӡаҳдыруа иӷәӷәоуп. Ҳгәыӷуеит аиааира ҳагап ҳәа, аха зегь реиҳа ихадоу, сгәаанагарала, ныҳәак еиԥш иахьымҩаԥысуа абри аицлаброуп. Афинал аҿы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҩ-командак еиқәшәоит, иалаҳкаауеит зегь реиҳа еиӷьны ихәмаруа ашьапылампыласыҩцәа. Иара акомандагьы аҳамҭақәа аҳҭоит, аԥарагь ҳамҭоуп, егьысгьы ҳамҭақәа ыҟоуп, иаҳагьы зҽалызкаауа ашьапылампыласыҩцәагьы урҭгьы аҳамҭақәа роуеит, есышықәса ус имҩаԥысуеит. Арегламент ишаҳәо ала, зхы алазырхәуа ашьапылампыласыҩцәа атурнир амҩаԥгара аамҭазы еиуеиԥшым аклубқәа ирхыԥхьаӡалазар ҟалаӡом. Ара иалахәу зегь ипрофессионалтәым хәмарыҩцәоуп. Зынӡа аа-гәыԥк ыҟоуп, ԥшьба-ԥшьба команда рыла ишоуп. Акьаншьҭаԥсарала еилкаахеит атурнир аазыртуа акомандақәа. А-Мобаилаа ирыцасуан зегь реиҳа иқәыԥшу акоманда «Легион». Мобайл очень сильный соперник. Хочу, чтобы наша игра с ним запомнилась на этом турнире. Аиԥылара актәи ахәҭаҟны аҩ-командак еицеиԥшны иазықәԥон аԥхьахә агара, аха ус шакәызгьы А-Мобаилаа аԥхьа иҭадыршәит. Уи ампыл Ҭамаз Аблоҭиа иҟынтә амбахь ицеит. Аиԥылара актәи азбжа 3-2 ҳәа А-Мобаилаа рԥыжәарала ихыркәшан. Иазгәаҭатәуп аҭыԥ ду шааннакылаз атурнир аԥшәмацәа рзыҟаҵаҩ Владимир Абодин имҩаԥигоз аԥсахрақәа, иара убас ахәмарыҩцәа ириҭоз абжьгарақәа. Аҩбатәи азбжа аан «Легион» ахәмарыҩцәа ажәыларақәа аԥырҵон. Аҩбатәи азбжазы А-Мобаилаа ирылшеит даҽа ԥшьымпылк «Легионаа» рымба аҭаршәра. Ашьапылампыл маҷ азы атурнир актәи амш азы икыдҵәаны илеиуаз ақәагьы аԥырхагамхеит. Уи қәҿиарала имҩаԥысит аиааира згаз рзы. Алҵшәақәа еихаҳшьаалозар, амобилтә еимадара А-Мобаил 7-2 ҳәа аԥыжәара ргеит. А-Мобаил «Ахраҿа» агаразы уи аҽны даҽа аахәмаррак мҩаԥысит.